ibam ak. Ati Punyong, walay kailangan mo, ag ka nasingger. Eh, agi, walay pantatabalang. Akin a, kailangan mo, ah. Andi ta akin, pangkikiwan to ng tatay ko, iba nyo ak, ga, ga. Iba nyo ak. Tura ya siak ni nasingger. Kilawasi ay. Akin mankikiw ka ni, ta kasilin kayo. Andi, andi ta akin. Atalo bingoy nanay ko. Atalo to may 10 mil ya tinaman ng tatay kod bulang. Ano? Wag ya, ah. Wag ya. Wag ya. Wag ya. Alag, alag. Kinyutan pansasamsaman. Sarag yo met a panapagat. Ipasyutan, ipasyutan. Upa ka? Siya kaso. Nia la ingen ay. Panulo-ulopen ti lay kiw tayo, ta parehas ti la na mga mangkikiw. Oh, yeah. Agi, antoy gagawaen mo satan? Gagawaen koy tambal si nanay ko. Agi, antoy sakit nen nanay mo, ha? Walay almoranas ed layag. Agi, dumatan, nan-almoranas ed layag. Agi, wadya ray buak a kakyo. Ay, ona to, ha? Walay akapangan na espasol. Ninengneng yo may sakey ni, pakulat a grider. Ay, ona to, ah. Costume nira. Hoy, gabay yo amoy ipatugta kay dabs ko. Ay, aki, ag kami onlaban. Angkakabalot kayo manaya. Andi. Andi, nia ay. Siansia la, manuulop ti la ta mankikiw kami met kari. Magano, magano, barkada? Diman tayo. Dakel di may kiw. Yan, diman tayo. Agyo antay gagawaen yo. Alis ki la dia. Ibabaga to may masiken. Wala man dedengelen. Gagani la. Wala na nyo. Namay tayo dia. Pare, amo may ibabaga to may masiken. Okay, okay, ombabatik. Okay, ombabatik. Panangas kayo, barkada. Okay, ombabatik, ha. Kapon ya sawak, panangasim. Perdona, ina. Agko la insempet. Akin nen agka kantao.